Hajani takok tei bohokjong ang tongo modo Debborma norok nai tongo Laibuma TV. Tini khoroksa borok ni sing hai norok ni biskango tubi phaipika. Bini kahini sing pura khnalainai pulenchim paithak jora norok video o krang tongdi kakan bumung tam khasagat Somprai Debborma. Somprai Debborma na go oparan bumung kangke Soimura. Opara sininan bagi kangko o elakar ni tamke sinine Samnogor Soimura para. Samnogor Soimura nei singkangke no or sinona. Ngite kesa ngkangke o jagawo nono sing nukmani ke lamo asugui tongmani. Ke lamo ke tamni bagi asugui tongmani. Lama asuk tongmani ka seng timawo tukui pai kasai pemani kenikhe ani logini borok no khoroksa samungengei dingei bo saisung thangka ang saisung thangmaya lama dikmaya angei ang oro asugui matoka. Ngke norok kene tukuna hani phaimani. Tukuna ni phaike angke no bo ngke samunangai nogo thangpaikha ngke nono kho ojga kalang thangkana. Ngke nengkhe tangi thangmalia. Ang mokol nukjalia bala. Nini mokol kene nuklia na. Kene nuklia. Nugiani bagai neng tawar ma sasung thangmali angka o jagawo asugui tongkha haisina. Asugui matongkha ta saisung. Nini nok ngke besek salna kaka. Salo khasal no nok Mutamti salo na. motamuti salo. Nino no mokol duita angkangke kaka tamgoi nostong mani. Agin tegeda na srain tegeda nosto na tabuk to nostong bufrun tege nostong kamokhe. Sarai puru ka kaham no tabuk oko se nostong kasar majestani mokol nostong mani kang Koi bosor kakana 5 bosor kaka. ge kaka neng agi rogo ngangke tam khalai. Ang kareno samung khayo. Karena samung kayo na. Karena samung kayo engke 5 bosor se sikang gangke neng mokol nugui tongo. Mokol nukutong. O mokol nugui tongo gangke o nostong thangman gangke. Bufrun tege rogo kana. Bahai ke nostong kada gis. Abo nostong mani kang karen ni samung khai phai nogo sutinai phai hata ni jongoi mani nogo. Are bisingo ani mokol atomsa miri engei TV picture thangma hai engei nugya engei thango. Hata ni tomong o karen pula samung khai tongman na. Ar pare nogo samung tangna nei sapta kase suti nei phekya. Engke ha nokla tani tongte hengkangke na atomsa ni mokol picture thangma haike TV picture thangma ke mokol miri ngi nostongene aprun tiken surung kana. Surung khai. Kunu phana ongko mokol rogona na. Kun phano mokol dukuna ya. Kospan dukumaya. Kospano rasaya. Kunu mokol rogo bujang ma kerina. Bujang ma keri phon bo habya kono boya. Engke atomsa ba ke tongkangke no miri ngka. Omekan miri engei nugyang thangkang khatta. Abon bisingo Koidin rong porewo ongko koidin rok tongkhana miri ke. miri ka tongmani 5-6 din rok kakhana ta poro. 5-6 din ka khangke no tarpore engka mokol rogo drop rna rok doktor rogo la dela sukana. Doktor apur ka to laisuman bisingo o je karini samung khai rang mamani. Abo rok paino thangai Agartala rogo najagei drop rok manai toboi robai mani engya arang robai. Puila hangkangke nini je khatijak tongmani arang bai khlaini nung mokol drop rok baikha doktor rok najaka. Najaka. Nga arpore engka omaga drop romo bai hamlia. Arpore tam khlaike. Arpore engka doctor rok saka ninumo oro operation engya baira wathani hnoi saka baira thamon bisingo o samung khaimani rang baino ang. Kisa misa khatijak tongmani tai kisa misa jaga jumi tongmani abo bo thungbu prai phaloi abo bai operation khaiye phakya phayon bisingo nugui tongpaikya abo ka nuklia tab 1 bosor ongko operation khaiman porewo kodin rok nugui tongkha. operation khaimani bisingo nugui tongpaikya 1 bosor. 1 bosor nukana. 1 bosor nungman pore hai kupur koloboi thangai lens nostong thangpi kata. Duita side no da khaiman na yasa khaimani. Ekta size debra size ni yang khaimani abo. Debra side ngangka puila operation khajak na. Khajak. Ta yagra side ka ta kasangka khajagya ko. Ngka oa nokla hatan tongphurung ko duita side no miri ngkana. Duita no soman ke nostonguna. Ngangke tabuk ngangke do nung se nogo tangnai. Ngke do apur je khatijak tongmarok do sorry najagani rang pai thangba kya ngke tabu mokol bondong man pore dongko nungse ajine ngke do
নগ্রগ কষ্ট নঙ্গই দংখানা চলনানি nogo ke ko markan kosto dongga kosto bolte ne ko aboni no nungsi tangnai teinai dong ang se tangnai teinai aji tui phai ba khaijai kerikya abo haing thangkatai ko kakanin busa map suruk dong ani busa maktham sala mangnai beri masa hingke tabuk norok jia se hasal mau phai tuku phayo hingke nog rogo tui rok subidar krei da na current krei na current rok tongo obtom babo haike kerei tui ni bagai ke ekdom karsit no coil bo kerei selo bo kerei current bo kerei ya jaga no seng tima rogo tuku lai oba hai goti matong lai ja tui ningna ni rok bo kaisa ekdom bialo kalai lai jak coil rok kerei ni bagai ke khajane takok tei bokok song norok khan hai khanai man pikana bini jaga jomi je agi aji marok phalbai nai লাইনম্যান হিসাবে সরকারনি সামুং খালাই কারেন্ট সামুং খালাইজাক মানে হাইজার হিসাবে আর আং কিসে মিসা খাতিমা বাই জাগা জমি ফালই বিনি মকল অপারেশন খাইরিকা 1 বছর নগুই টংখা তারপরে হানি হাই নষ্টং থাংপিকা ও রাং খাতিজাক গোবাং গরৈনি বাগৈ বিনি টিউসা মকল নাইরি ফিনানি আব্বা হাই বিনি পুসগলিয়া abon bagai bini tabsu jora mokol kesawi tongkha heke tabuk abon pore hangke nino mokol hamiani pore teisa phuda phunugui pika doctor go boma hairok operation khake nungnai jadda nugya jadda boma hairok nisa doctor thangai najak pika doctor thangma bisingo boro koro sarimia baira thang pika nungai hanai doctor sao doctor ok teisa operation khake hangke nukpine ni test claimant pore result ro na hingke tabuk hingke tamgai thanglia rang operation khake sunungnai hingke rang puisa rok ni dik dia ono thangmaya omai ka salai matong lai jakatai ko tang khai nai busrok operation khanen busrok thangno duita no operation khaina rok hingka to thanai 4-5 lakh rok thanai tabo abo condition operation khamen pore simon chenai tana hingke kaga nin tabuk mokol duita side kaisa do operation khai pura kupun thaka kisa kotor khlaini bini zoom khlai phungsi de bin mokolo kaisa hingke do mokol pura operation khaimani pura kupurungi thangka hingke tei koro tei kaisa do ekdom nugmani hai nomchin mokol ungko kosom nung tong haipon bin mokol nuglia kaisa ko operation khaja ko operation khaja pano duita no nugya obo yango yang ke pura fursai thangka ge tabu bor test khajang man pore hangke sajak pika bini operation khajang ke taisa nugnani chance tong piru e khajani takok tei buhuk song obotui borok birmano klai tongmani rang puisa krei ngai mokol operation khajagi maya busa botui tong khorok tam obo jing tam khlaiman nungko nung tabu sarkaroni thani ba lukorong thani kebo kuno suba surok sana da musung ba kuno taisa nugna da agi da nugi tongmani tabu boma haker nugna musung phi ani kok kasar mani ka bahanya lukurok no tai sarkari rok no suba su mana bagino ang musungo nugna bo musungo borok suba mung joti rukhangkai ani mokol nukphinai nang operation khlai thani borok suba thung ang abu kaisa nung asa tongkhotana operation khake nukphinai na nugo nung kuno kasa kupur kosom aba hairok nugma nugya kuno phan nugya na nugya pura kosom gangke khajan takok bukuk songnaro krungai tongde sing bini nogo thangai nani tabo bo nugya hingke bo sachung thangmai na bagai sing bono nogo tuniri ne gangke bo bai krungna bagai norok phone number ak mataman mano phone number ki sagat to 9366547477 on number call khakyanke norok borok bai krung manai direct binero phai onongko phone number hinga sabutui basa okra khaksang de broma bini basa okra ni phone number obo noro on number call khlakyanke direct binero phai man phai sabnogor choimura ni sakangke no somprai de bormani nok bomo ni singangke no norok ojaga direct bobai krung man phai khajani takuk tei bukhok songnang obono koyo obo rang kisaya jing bono
khoroksa ba khoroknei mili chubana phano obo belai kheno rang kotor khoro kaisa thang ko operation khainen che 2 lakh 3 lakh aba ke thangnai engke bo ya sano tabo operation khlai nainen musungjak piru engke sing kebo 2 teka kebo 1 teka aba he khlai sing chubai man khangke bini mokol no sing tesa nugri man phiren hai asa tongo engke norok no bono koyo kebo khoksa kebo 2 teka kobo aba ke chubai nei sing bono teisa operation khlai hani su 2 ta nugya ba operation khai nug nai hani saja kongkangke sing teisa bono operation khane ni bagai sujur lai phirana obona ni koimo ke sing bini nogo tabuk thanai thangmani pore norok no phunungnai bini nog rok boma hai bo bahai ke ma tong krungai tong de video paisa khajani takokte bukhok song norok nugi man khana sing bini nogo phaikya bini nog obuje norok nugui tongmani obono sing bono ajagani tui phaikya ke sing bini nogo phaikya ke kakani ni nogo tabuk tam obabungui tong obab engke mairung maikha tai piojo risum beramarok aborong obab ungtong kata sana nungnani apuno obabung tong sana ngane abon obab nung sitang mali yang ke bana ang setang mali ang kebaron obab ungso kata kaki ke norok tabuk tam ke salai tong bo engka to hajara thangai notongo hajara ni rang rok banyak ko pailai abo kisa pailai hajara mama 300 abo kisa pailai abo kisa pa haikano ko tini ba haikano songi sala nya nangwan tabuk do tutele kaki se tangai chari tonchio na kaki tangai tub khangge se bunyoro hajara thangai ne 300 man khangge se a 300 baise mukhai teng somosa pejeri som nukhungo bono chalugui tong khata na ka khajan takuk bukhuk sonor khane man khana borong nukhungo omusuke choli tongmani nge te kisa koine o jagani o je local MLA neta ngai tongnai rok borok kisa omono mokol kanyang teng sarkar tam khlaimani tong borok musungkhe bebak no khlaimano bini mokol operation khanya hoite bebak nok hoite sarkarok khlaina ke khlaimano omon koine local neta teng tei joto khanai tongnai rok bono chuban neng teng lama phununga neng teng norokni hamjakmung rkhangke o nukhung slajagi man an o hati sadrop kisari klangsina